Nächste Match beim RLS an zwar Elite géint Judas Gaming zesumme mam Ben. Salut Ben. Gudden Owend. Jo, Judas Gaming géint Elite. Kann ee soen, Judas Gaming hat d'lescht Kéier wierklech iwwerrascht géint Red Lions. Ganz taktesch gutt gespillt. An ech ginn e gudde Rot un Elite, se sollen haut gutt oppassen, dat hinnen dat do net och geschitt. Genau, mir sinn an der Halleffinall vun de Loser Brackets an Judas Gaming extrem wäit elo komm. Wéi sot en Team wat sech konstant verbessert huet iwwert déi eenzel Turnéieren déi am Land sou gelaf sinn. An Elite ass natierlech eng Ekipp déi ee kennt, déi och schonn en Turnéier gewonn hat deemools, ech mengen souguer den éischten deen mer jeemools gemaach haten. An jo, do sti sech déi zwee Ekippen hei géigeniwwer an wéi s de scho sees, Judas Gaming ass net ze ënnerschätzen. Wann Elite e puer Feeler mécht, huet Judas Gaming natierlech gutt Chancen. Muss ech ebe Fro stellen, d'Motivatioun fir Judas Gaming, ech hat elo mat dem och eng Kéier geschriwwen, alles wat elo nach kënnt ass fir si Bonus. Déi lescht Victoire war fir si wierklech eng grousse Succès. An et muss ee bedenken, wa se haut géifen och gewannen, Dann missten se fir d'drëtte Kéier géint e Géigner spillen, Eric. Géint hiren souzesoen Follower. Mee ech mengen Elite huet eppes haut sécher dogéint. Awer definitiv. Gutt on fire géif ech mol behaapten. Jo, haut hu mer och den Haaptkader vun Elite mol rëm eng Kéier ze gesinn. Baker ass rëm derbäi, Pascal an den Zwierik. Vum Gefill hier géif ech soen, Elite wäert dat haut schaukelen, mee et géif een hoffen, dat Judas Gaming do erëm eng béis Iwwerraschung géif bréngen. An ech mengen, et bleift d'Iwwerraschung vum Turnéier bis elo, nieft dem éischte Finalist, dee mer jo scho kennen. Sou, do gesinn ech lo, mengen ech, all Spiller si gejoint. Upaff ass och lo um 8 Auer. Si hunn den Accord fir ze joinen. An Turek mécht den éischten Schrëtt. Lass geet et mat engem gudde Match um Wochestart. Direkt schon e ganz interessante Kickoff hei. Baker geet direkt an d'Loft fir den Ugrëff sech prett man. An hannen direkt eng Defense awer do. Gesäit ee schon Judas Gaming, se hunn hir Taktik, se wëssen wat se ze maachen hunn. Dat do gëtt eng haart Noss fir Elite. Dat war lo en schéinen Challenge hei vum Piper Mania. An de Jandemann kritt schon déi éischt Chance. De Goal ze schéissen. Eent géint eent géint de Baker. Kënnt och nach duerch. Also Judas Gaming hir Chancen sti momentan net schlecht, wann een dat do esou kuckt op den éischte Bléck. Effektiv, ech menge wierklech déi spillen elo ouni Drock dat erreecht wat se wollten erreechen op d'mannst a se genéissen einfach elo d'Turnéier. Wann ech elo déi éischt 50 Sekonnen hei kucken, ass dat wat ee kann erausliesen. Bëssen onglécklech elo hei, Chance dat Elite de Ball och net krut hat. Mengen awer och bei Elite do ass e gewësse Respekt. Déi wësse wat Red Lions geschitt ass a wëllen net ze riskant dat do agoe grad am éischte Match. Pascal hei schéin sech duerchgeschwongt. Et ass den Challenge mol enke fir d'Elite ausgaang an do kënnt den éischte Goal. Nee, e schéine Save vum Jandemann. D'Defense steet do ganz gutt. Muss ee soen, d'Rotation vu Judas Gaming ass och extrem gutt ginn. Kann nach ganz spannend den Owend ginn. Sou, elo de Baker, deen nach net vill Aktiounen hat. Normalerweis jo en Ugräifer. Mee sicht momentan seng Positioun am Match. Sou, Pass an d'Mëtt, geféierlech op de Zwiereck. An se geie sech da wierklech erëm gutt dran. Dat ass schéin ze gesinn, wéi se dat do gutt dogéint halen als Underdog vun dësem Match. Sou, Elite scho puer gutt Chancë gehat an do kënnt den éischte Goal vum Baker. Jo, dat ass dann wierklech dem Baker säin säi Spill, wann e sou Bäll nach fësche geet. Se waren awer nach wierklech do probéiert fir drun ze kommen. Schued fir Judas Gaming, mee et ass nach näischt verluer. Se hunn bis elo gutt dogéint gehal dëse Match. A wa se e bëssen nach erëm oppassen, sinn déi do nach net laang net geschlo. Oh, do e geféierleche Save. Geféierlech. Do haten se méi Gléck wéi Verstand, datt dee Ball net nach eragebounced ass. Duerch hiren eegene Matspiller do. An se ginn d'Hoffnung einfach net op an dat ass gutt ze gesinn. Probéieren och hei erëm dogéint ze halen. Jan de Man ganz gutt. Pascal, do keen Challenge gesat. Och elo rëm ganz geféierlech, also déi megen och Elite, se hunn awer elo keng Chance do, wéi se d'Bäll da kréien. Jo, soulaang d'Elite natierlech op de Potto schéisst, huet Judas Gaming natierlech e Virdeel. Vega mécht dat och ganz clever do, spréngt och guer net do drop, zitt sech zréck a beim 1, 0 ass dat alles wat en ze maachen huet. Mee ech mengen Elite se wëllen en 2, 0 do gären do drop setzen, well se wëssen, Oh, do kënnt e Feeler vum Baker. Uh, do wäert scho bal geschitt. Do war d'Chance eng Kéier op der Säit vun Elite. Da mengen och wann de Baker nokuckt, dat deen dat alles mat der Rou komme léisst, d'Bäll sech net stresse léisst. Jo, ganz geféierlech do vum Pascal, och keng Chance do erëm. Genauegkeet feelt nach e bëssen am éischte Match hei. Turik do gutt dogéint gehalen, mécht awer scho bal eng Virlag. Also wann se esou Feeler maachen géint Judas Gaming, dat géif ech am léifste mol un hirer Plaz si loosse, well wann se dat do méi oft richen, da kënnt een deet méi séier wéi mer kënnen e gesinn. Elite geet extrem op Ugrëff a vernoléissegt domadder natierlech d'Defense. Mer gesinn extrem oft eng oppe Bud bei Elite an et ass e Gléck, dass do nach näischt dragaang ass. Oppassen do och rëm gutt dogéint gehal. Also mierks wierklech d'Defense wéi das Game sech stëmmt elo do ganz geféierlech zesumme passen, zesumme spillt tëscht den zwee vun Elite. Pascal mécht alles richteg, de Ball just nach op hir Säit ze bréngen, 20 Sekonnen erofzespillen. Och hei einfach dogéint halen, sech stéieren a vläit elo, nee do ass dann och de Kalamazoo och rëm do. An eng Chance vum Jan de Mann. Elo muss nach eng kommen, soss ass dee Match gelaf. An do kënnt d'Chance. Feeler do, jo. An de Schoss ass nach ëmmer gutt. Dee flitt geféierlech op der Null. Dat hu se sech verdéngt, jo. Also all Respekt, do dee Feeler zu zwee op dee Ball ze goe vun Elite, wat guer net néideg war. A genau op d'Sekonn e verdéngten eent eent. A mir gesinn eng hoffentlech schéi Verlängerung. Domat huet sech Judas Gaming erëm an d'Turnéier zeréckgeschleidert. An jo, ganz gutt gespillt bis elo vun Judas Gaming. Et stëmmt momentan mat der Rotation, mat der Kommunikatioun an d'Defense ass och anstänneg, just e bësse lues vläicht. Do huet Elite e klenge Virdeel. Sou, elo ass Doppelboot do fir de Baker, deen de Kalamazoo do challenged. Endemann kritt deen net Och do gesaved. keng Chance erëm fir Elite. An do dernieft geschoss vum Zwiereck. Déi Maueren da erëm zou, nodeems se de Feeler auskalkuléiert hunn. Ganz geféierlech och dee Ball erëm. Oh, da kucks du am léifsten net no bei dem do Ball an geet awer erëm virun an déi aner Richtung. Janteman, wann dee lo kritt, ka geféierlech gi, jee no wat am Mëttel lo geschitt. Mee Elite passt elo awer e bëssen op. Och elo hei, ech géif si net do gewäerde loossen, Judas Gaming, well si hu jo elo gewisen, wat an der Ekipp do drastécht. Do ass d'Chance fir Judas Gaming. Turek ass awer kalm Dee bliwwen bleift an do am Goal. stoen, jo. Duebelen Ugrëff elo vun Elite, kënnt net duerch. Pascal als leschte Mann nach hannen an Turek kritt Ganz en gutt, ja. eragewénkelt. Ganz schéine Wénkel do gemaach, jo, stoung eben do. Quasi alleng gelooss. Et muss een awer soen, Judas Gaming hunn sech do guer net schlecht erkaf an dësem Match. Se halen d'Stier géint Elite ganz gutt. E spannenden éischte Match, muss ech soen. Wie weess, wéi et viru geet. Ganz interessant, also do sinn d'Chancen do vu Judas Gaming. Natierlech huet sech Elite warscheinlech den éischte Match bësse waarm gespillt an am zweete Match geet dat warscheinlech bei Elite elo mol erëm e bësse méi flësseg. Mir hu vill Dernieftschéisse gesi bei Elite, dat muss halt verbessert ginn, well dat sinn d'Chancen déi Judas Gaming ausnotze wäert. Effektiv, do war de Potto an d'Laten, dat waren d'Schutzengele vu. Gaming eng kleng Phas, wou och en 2-0 hätt kënne falen. Mee wann s de den een och nach mëss an du packs nach an eng Verlängerung géint Elite, brauchs de der näischt virzewerfen. Leider schued, dat se elo dee Match do verluer hunn, mee net demotivéiere loossen an nei Calls weisen am Match Nummer 2 vum Best of 5. Sou, zweet Ronn. Oh, elo e bësse Miscommunication vun Gaming. Halen awer och do géint de Pascal direkt gutt dogéint. Also Judas Gaming spillt extrem héich an der Loft, dat ass schéin ze gesinn, well Elite halt ganz gären aus der Loft kënnt, besonnesch mam Baker a mam Turek, déi halt bekannt si fir hir Dropshots. Wann een einfach do gesäit wat déi fir Progrès gemaach hunn an enger Zäit wou ech nach deemools géint se gespillt hunn am Ufank an den Ufanksturnéieren a lo an der Loft do mat Elite mathalen ass ganz schéin ze gesinn. Et ass och en Team wat sech halt fir d'Spill interesséiert, vun den, soe lo mol, deene grousse Spiller zu Lëtzebuerg sech eng Scheif ofschneit. Ëmmer Froe stellt, wann et eppes ze froe gëtt. An natierlech an der Community kréien se ëmmer gär gehollef. War e bëssen onglécklech, den Turik schéisst deen do eran, mee ech mengen se wären awer nach bal dru gewiescht. Ech kucke mol Jandeman do, jo, ah, hätt net vill gefeelt. Bëssen onglécklech, mee domadder huet Elite elo e bëssen Sécherheet am zweete Match. Kann natierlech elo och sinn, dass dat den éischte Match en Eenzelfall war an Elite elo richteg lass rappt. Mee bis elo ass de Widderstand awer do vu Judas Gaming. Dat do sinn halt sou Bäll, déi normalerweis Elite misst hunn, déi d'Spill natierlech och rëm méi lues man an dat villäicht och bësse méi angenehm gestalte fir Judas Gaming. Spuere se sech Kraaft fir déi nächst Matcher gären oder hunn se awer e bësse méi Problemer haut? Ech mengen éischter se hunn grousse Respekt fir Judas Gaming an dofir spillen se vill méi Sécherheet an net deelweis ze aggressiv, wat mer vun Elite vläit géint aner Matcher gewinnt sinn. Hei e bëssen onglécklech an do ass och erëm d'Lat déi fir Judas Gaming do ass. Schéine Save vum Kalamazoo, deen och nach duerchstiermt an kritt den Pass duerchgesat. Dat net. Pascal hëlt souguer de Jandemann elo aus dem Spill. Richteg Entscheedung. An do kënnt den nächsten Ugrëff fir d'Elite. Pascal natierlech geféierlech um Eck do, sicht den Zwiereck. Zwiereck leider um Missklicken do. Ja, schued dat de Kalamazoo deen och net krut huet. Och hei elo eng zweet Kéier laanscht geflunn a lo gëtt scho rëm geféierlech, mee Pipermania Hält emol e bëssen Drock aus deem Ball do raus. Elo gi se zu zweet op, dat ass och net gutt. Mee näischt ass geschitt. Bëssen Kontroll vläit erëm kréie elo hannen, dat wär wichteg. Esou déi éischt Kéier, wou se extrem onroueg hannen an der Defense ausgesinn. Déi éischt Zerstéiere vum Baker. An de Jannemann mécht de Goal a mir si erëm bei engem 1 zu 1. Do ass de Problem mat der Defense, déi vernoléissegt d'Elite grad zimmlech oft an dat gëtt hinnen tatsächlech zum Verhängnis. Ech mengen Zwereg an de Baker stiermen do drobber an hunn wahrscheinlech de Yann guer net gesinn, deen natierlech dovu Do war profitéiert. d'Demolition wahrscheinlech och net direkt gewollt vläit an huet de Baker mengt ech bëssen aus dem Konzept bruecht an ee vergiess do ze verteidegen an da si mer erëm bei engem eent eent. An dat an engem Moment, wou wierklech geduecht huet, datt ee méi no beim 2-0 fir Elite kënnt. Judas Gaming erëm zeréck an de Match. Kalamazoo mécht näischt. Och hei gesäis de awer, dat Judas Gaming net aggressiv no vir geet. Hanne gär zoumauert an domadder d'Spill fir Elite schwéier mécht. Genau, also si maachen déi gläich Taktik wéi bei Red Lions, se waarden op de Feeler vun der Géignerekipp a profitéieren dann vun enger oppener Bud. A bis elo ass déi Taktik opgaang. Ob se elo géint Elite och opgeet, mir gesinn. Den éischte Match huet op jiddefalls vill versprach. Elo do oppassen, Kalamazoo de Ball ënner Kontroll ze kréien. Mécht dat do ganz gutt, ganz roueg. Léisst sech do och vill Zäit. Janteman hält awer nach gutt dogéint. Oh, geféierlech, Kalamazoo. Schéine Clear. Do war kee vun Elite dobäi, hat mech bësse gewonnert. Jo genau, also normalerweis wär jo do en Dank komm. Ja. Mee haut net. Ball kënnt rëm geféierlech an d'Mëtt, héich an d'Mëtt an Pipermania e schéine Clear, deen och rëm geféierlech op d'Boot kënnt. Baker do net gutt ewech krut de Ball. Also Elite wëll kee Risiko do agoen. Nee, si. Maueren hannen zou. Bleiwe genau sou roueg wéi et mat Judas Gaming ass. Gëtt Hunn sech elo vläit gesot, hei Judas Gaming mauert eis zou, da mauere si mir och mol bëssen zou. Vläit eng taktesch Ëmännerung och. An denken déi ass och berechtegt. Do ass natierlech d'Fro, gi mer nach an d'Overtime oder geschitt elo nach e Goal an de leschten 20 Sekonnen? Do erëm Chance gehat, jo. An dann ass et awer de Pascal, deen net nach eng Verlängerung wëll hunn. Grad géint Judas Gaming muss net nach eng Kéier an d'Verlängerung goen, well déi si geféierlech. Gutt Zesummespill do mam Baker. Dann ass d'Bud hannen op an den 2 eent. Kréie mer nach eng Iwwerraschung, gëtt et erëm eng 0 Sekonn Goalentscheedung. Mol kucken. Do heescht erëm alles oder näischt goen. Pascal kann do elo op Zäit spille souzesoen, de Ball dann hier bouncen an ech wäerte ganz dee Match ass giess. Pepper bréngt den Enker op d'Mauer, kann awer näischt méi do man. 2 zu 0. Elite huet d'Taktik och bëssen ëmgeännert an ech denken och hei eng Verlängerung wär se berechtegt gewiescht. Jo dës Game huet natierlech extrem gutt gespillt, rëm rëm de Feeler ofgewaart. Dës Kéier huet Elite awer méi zilsécher getraff. Mee et ass trotzdem nach ëmmer net, wéi soll ech soen, konstant genuch vun Elite fir dee Match hei ze dominéieren. Mer hunn ëmmer nach Lateschëss an Pottoen oder Bäll déi komplett dernieft ginn, obwuel d'Bud fräi ass. Du mierks einfach, Elite, se si lo um extreme Grad vun der Sécherheet a riskéieren do net ze vill, well se haten eng keng riskéiert an da kruten se en eent eent geschoss. An do hues de wierklech gemierkt am Playstyle vun hinnen, ganz, ganz defensiv gi, ganz, ganz gutt opgepasst. An elo eben d'Drocksituatioun, ass et eng fir Judas Gaming oder net? Elite ka lo vläit nach méi gemittlech an de Match eragoen oder wëlle vläit den Deckel drop maachen op déi Partie hei a sech op den nächste Match géint Enraged virbereeden. Mee mir wësse jo wéi déi Loser Brackets hei ausgesinn hunn. Oft bei engem 2, 0 dat en 3, 2 herno ginn ass. Mol gespannt wéi et elo ausgesäit. Genau, an natierlech huet Elite elo et e bësse méi einfach, si kënnen e bësse méi Drock ofloossen. An do bleift bei mir elo den Internet hänken. Stream leeft awer nach. Wat dann hei mat de Server geschitt. Ja genau, dat ass natierlech Traditioun. Ech gesi grad de Stream huet awer e bësse Problemer. Also mir kommen zwar gläich rëm zeréck, also misste mer eis rëm lafen. Mat e bësse Verzögerung herno ass kee Stress. Sou, zréck zum Match. Rëm e rouege Match. Schéin Demo elo vum Turik. Schued dat en dee Ball do net krut huet. Elite elo extrem aggressiv, gi vill op Bumps mëttlerweil, huelen déi Defense do ausernee vu Judas Gaming. Natierlech briechen se domadder d'Rotation an dat kéint natierlech de Schlëssel elo si fir e schnelle Win. Schéine Schoss vum Baker, Pipermania awer prett. Also extrem roueg, extrem roueg gespillt an der Defense vu Judas Gaming. Déi loosse sech do net virféieren. Oh, hei oppassen, awer se hale rëm dogéint. Ech gesinn, mir sinn online an mir kréien awer schwache Videoausgabe gesot. Nächsten Ugrëff kënnt vu Judas Gaming. Oder do oppassen an gutt vum Kalamazoo fir do dogéint ze halen. Janteman pusht emol einfach erëm ewech do. An se wëssen, wéi et grad leeft. Verkafen sech guer net schlecht, Judas Gaming. Propper gespillt, kann awer net géint den Turek duerchkommen. Pascal passt op den Turek, dee fortfiert. Also et war net den Dag vun Elite, dat mir awer deelweis do zesumme spillen happert e bëssen, mee dann den Turek gëtt erëm d'Äntwert drop, Nö, du kanns schwätze wéi s de wëlls, mir si gutt drop, mir maachen den 1-0 erëm hei. Ja, de man do vläicht e bëssen ze fréi mam Ball gerechent. Ech mengen, en hat éischter gerechent, datt een anere geflu kéim an datt den Turk dat do net am Alleingang géif maachen. Mee wann et mam Teamplay heiansdo net richteg klappt mat de Passen oder esou, dann kanns de och eleng probéieren a wéi et mierkt, mat Succès. Masulo, geféierleche Clear, deen Elite erëm net unhëlt. Oder och erëm oppassen, Baker lauert schonn drop, hie gesäit seng Chance do an awer erëm d'Defense direkt zréckhuelen. E weess, dat do ass Judas Gaming, looss déi do net ze vill gewäerden. Oh, de wat war dat do? Ja. An direkt ass Judas Gaming awer erëm do, kréien de Ball awer net direkt. Ja, wann se do krut hätten, dann hätt awer mengen ech erëm gerabbelt fir Judas Gaming. Déi lauere wierklech op Feeleren. An ass och eng berechtegt Taktik an dëser Phas vum Turnéier. Kalamazoo no vir, Turig am 2v1. Do kënnt souguer d'Doppelboot an de Schoss geet ze héich. Turig kann en net saven an den Jandeman mécht et. An ëmmer déi drëtte Kéier neen deent. Erëm duerch e Feeler do, dat en de Ball esou cleart den Turig kann an an dann de Jandeman. Stounge gutt, hätt och kënne laanscht goen dat do bei aner Leit, mee heen huet d'Rou a mécht en eent. An du ass direkt d'Äntwert. Jo. Mä dat war e bëssen d'Aggressioun an hunn déi elo scho rëm en eent geschoss. Musse mer eis erëm hei esou duerchquäle bis zum Schluss. De Pascal wëll dat net. An déi lescht Minutt fir ze spille brécht un. Natierlech elo d'Fro, ass dat do eng Demotivatioun elo fir Judas Gaming gewiescht, dee séieren 2 eent Schéin Demo. anzeman? Jo, do passt de Baker awer elo gutt op. Elo do oppassen, ja, ze spéit gefuer de Kalamazoo. Baker probéiert och nei Saachen aus. An d'Zäit fir Judas Gaming leeft definitiv fort. Sou, elo missten se bal de leschten Ugrëff do starten a wann Elite se net blockéiert, se net stéiert, hunn se Courage fir déi do nach eng Kéier gewähren ze loossen a kommen ze loossen. Sou, deen do Ball muss de fort kréien. Turik, dat mëss de och gutt. Pascal, Ball iech déi just nach dru kommen. Oh, ja. Oh, do kënnt nach de Selbstgol vun Judas Gaming. Zimlech onglécklech. Hätten se net verdingt dee Selbstgol do ze kréien. Mee bon, do gesäit een och den Baker laanscht geflunn. Chance fir Elite, mee awer Erik, ech mengen mir kënnen den Hutt viru Judas Gaming zéien, déi de Match hei leider verluer hu mat 3, 0 an Elite hat eng schwéier Aufgab haut géint Judas Gaming. Genau, war en ganz gudde Match, also wierklech positiv iwwerrascht huet Judas Gaming verdéngt do wou se haut stinn, sinn Fënneften vum Showdown, muss een mol fäerdeg bréngen, nodeems den Turnéier an zwou Phase scho gespillt ginn ass iwwer zwee Méint. Also Judas Gaming huet do wierklech immens gutt Leeschtung bruecht an och nach d'Red Lions, en Team wat eigentlech vun Ufank un Favorite waren, aus dem Turnéier gekickt. Also jo, Elite kënnt leider weiter, also an den an der Sicht vu Judas Gaming a spillt dann natierlech op Enraged. A mol kucke wéi dee Match dann ausgeet. Dee Match wäert wahrscheinlech och nach dës Woch sinn. An jo, da streame mer deen natierlech och erëm. Do gëtt et spannend, do entscheet nämlech ween eisen drëtte Kandidat vun der Finall gëtt. Sidd och dann erëm derbäi. Ben, dir ginn ech dat lescht Wuert. Jo, ech freeë mech op den nächste Match an bis d'nächst Kéier.